Le Poitevin s'intongeait un parlange avec Bérette de Variant. La langue à Paporto était affiée pareil, attendit qu'elle est au calcaire, bedon granit, bedon au vent de la mer, Harry dans le ventre. Védon avec moi saper une belle goulaille de mots, te verras comme on est bon. Qu'est-ce collé de même. Yaman au vendré de latin, métipismus. Ah, on serait pas un médicament, ça? Met et ip, c'est que l'on retrouve dans ipso facto. Dès le 11e, on trouve de même. Au 12e, le même mot, de même façon aussi de même. Mais en point de main, et de même. Mais oui, et de même que là, il te fait faire. C'est comme ça, c'est la vie, quoi. La fatalité en point de main, le maktoub. Et c'est aussi un mot qui fait partie des meubles au Québec. Mais eux, ne savent même pas qu'on vient au Poitou. Parce que si leur devise l'est « je me souviens », eh ben le souvenant pas de grand-chose quand même. Parce que ne savant surtout pas qu'on avait d'autres langues existant sur le territoire. Et puis que leur langue est beaucoup inspirée de ces patois. Le voyant que les maudits français, qu'imposant la norme, le français pointu, bien pointuché, sont traumatisés par l'arrogance de Paris, le regard condescendant sur leur accent. Faut dire que l'idée de la francophonie, quand elle part de Paris, elle a toujours un petit goût de bon goût à distiller aux autres peuples. Hein. Edmam Colai, toc t'avais oui faire, Edmam Colai, yeah, bobino. On est bon le Poitevin Saint-Onger ? On est bon, on est bon. On est quand même assez bon. Si tu trouves à ton goût, reste branché. Vous pouvez bouliter sur la rantelle, il y a bien d'autres mots à te raconter.